Well, is gno clanne é tapáil ag trádal os chun 200 bliain in éireann. Gá bhí ó hin chuirmuid físeán le chéile le fearn na Gaeilge chun seachtain na Gaeilge cheilire, agus trí sin tháinig muid go raibh fíorgéilgóirí sa gno agus go raibh ansim ag na customary Gaeilge a labhairt. Le takeíocht gaillimh le Gaeilge, bhí muid in an Gaeilge chur chun cin. Tá sé antáhacht a dúing leanúint raya leis an Gaeilge mar gheallar an stádas speisialta gáthanga go bhfuil ag an gcathair. So tá trí bantaistí an Gaeilge úsáid sa gno. An chéad ceann poblíocht hagan leis an margaíocht trí Gaeilge. Freisin seas an tapáil amach ó na cólachtaí eile. Agus an tríú bantáiste ná meallann sé customary nua. Agus chuann sin a customary tá aginge bhfuil simach go Gaeilge labhairt leis an fearn. So, na planana tá agin an Gaeilge úsáid sa gno ná níos mó margaíocht as Gaeilge, papéireachas gáthanga a úsáid. Níos mó Gaeilge úsáid ar an meán sóisialta, Facebook agus Twitter agus ar an CV Drillín, agus rangan na Gaeilge a chur ar siúil an seo san eifig don fearn chun daoine a spreagadh Gaeilge a labhairt. Tá 200 stáisiún seirbhísí agus 52 cólachtaí eile agin ar fud na tíre, so béimeid ag mala gan banisteach sin sear níos mó Gaeilge úsáid sa gno. Éire ó Bróslú.